Адыгэ лъэпкъым и ӏэпкълъэпкъ пщыкӏутӏ. Адыгэ анэм и зэш бын гъуэзэджэ. Фэ адэжь хэкум вагъуэу фыщылыдт, фыкъэзылъагъухэр къывэхъуапсэу зэкӏэ. Натхъуэджыр, Беслъэнейр, Еджэрыкъуейр, Жэнейр, Мэкъуэшыр, Хьэтыкъуейр, Шапсыгъыр, итӏанэ Абазэхэр, Къэбэрдейр, Адэмей лӏакъуэр, Кӏэмыргуейр, Бжьэдыгъур. Кавказым и дахапӏэр фэ фи хэкут. Щӏыгулъым я нэхъ бейр фи хьэсэ щӏапӏэт. Къэрал зэмыщхьхэм къыфхухашу гъуэгу, фи тенджыз ӏуфэр яӏэт кхъухь тедзапӏэу. Иджы фэ дуней псом фыщикъухьащ. Фэрыншэу нэщхъеялъэщ чэщей мэзхэр, фэрыншэ уэгум вагъуэ щипхъыхьар, мэкъуауэ бадзэу мафӏэ нэпцӏкӏэ мэсхэр. Адыгэ лъэпкъым и лъакъуэ пщыкӏутӏ, ӏэпкълъэпкъыу цӏыхум фэ фхуэдизщи иӏэр, зыгуэр фыхэщӏу и гур ивмыуд, фи псэуныгъэр гурыфӏыгъуэу зиӏэ.